Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia on ülikool, millesse mahub mitu maailma. Muusikamaailm ja teatrimaailm. Samuti teadusmaailm. Kõik üsna salapärased, väga mängulised ja loomingulised. Akadeemias on võimalik neid maailmu sügavuti tundma õppida, et leida neis päris oma rada, mida mööda tulevikus sammuda ja professionaalselt areneda. EMTA annab rahvusvaheliselt konkurentsivõimelise hariduse. Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia tähendab rohkem kui 100 aastat muusika- ja teatrihariduse alaseid kogemusi, mis loob tugeva klassikalise aluspinna, et tegutseda moodsa ülikoolina tänapäeval. Eesti Muusika- ja Teatriakadeemiat peetakse üheks kõige funktsionaalsemaks muusikaõppeasutuseks Euroopas. EMTA-s on 2 õppehoonet. Kaasaegne, suurepärase akustikaga saalide, blackboxi, multimeediakeskuse ning tipptasemel tehnoloogiliste lahendustega peahoone Tallinna kesklinnas ja rikkaliku ajalooga lavakunstiosakonna hoone Vanalinna tipus. Muusika- ja Teatriakadeemias õpetavad väljapaistvad loovisikud, teadlased ja oma ala spetsialistid, kes tagavad, et õppimine oleks põnev ja atraktiivne. Muusika- ja Teatriakadeemia pakub rahvusvahelist õpikogemust. Oleme avatud maailma ja rahvusvahelise kultuurikeskkonna osa. See annab head võimalused üleilmseks konkurentsivõimeks ja tasemeks. Akadeemia missioon on hoida, arendada ja tutvustada Eesti kultuuri, teadustöö ja loometegevuse kaudu. Loomingu aluseks on ja jääb mängulisus ning otsingulisus. Meil saab bakalaureuse, magistri ja doktoriõppe tasemel õppida kõiki tähtsamaid muusika- ja teatrikunstiga seotud erialasid. Õppetöö püsib avatuna erinevatele stiilidele, uudsetele lähenemistele ja erialade koostööle ning julgustab tudengeid leidma oma isiklikke loometeid. Meie eesmärgiks on iga oma üliõpilasega otsida individuaalselt õiget rada, et leida oma koht maailmas, mis kiidab tegijat ning milles on ruumi kuulata ja ruumi kasvada.